Xav tau cov duab zoo no ces yooj yim xwb, nej muab rau AI ua ces tib pliag xwb ces yeej tau lawm os, nws tsis yog duab thaij os, tag nrho cov no ces puav leej duab AI xwb os. Yog hais tias koj xav tau ces koj muab rau AI ua xwb ces AI yeej ua tau li no rau koj li na. Sim seb koj puas nyiam ua, yog koj nyiam ua ces koj ua raws li tom qab no na. Ok, ces hnub no kuv los qhia peb siv tus AI yog hu tias yog Kling AI no na. Peb los ua cov duab, muab yus daim duab coj mus tso rau hauv AI kom AI ua yus lub ntsej muag nkag rau hauv daim duab hauv. Los saib seb peb yuav ua siv vib thi ua li cas thiaj li tau daim duab ntawd na, npaj siab saib tau. Ntej ntawd ces koj nkag los rau hauv tus website Kling AI no, ces koj los ntaus lub npe hais tias Kling AI ntawm no rau ntawm koj lub browser ntawm no, tsis hais yog xov tooj npaum los yog hauv com los yeej tau, tsis cas pes yuav pais download app qhov twg los ntxiv. Ces qhov no ces koj nkag los rau ntawm qhov AI image no na, nkag rau qhov no. Ces thaum koj nkag los txog no lawm ces nws yuav muaj hoob no rau koj rau koj cov kham xaj. Tab sis cov kham xaj ces kuv twb muaj nyob rau tom, cia rau tom Word tod lawm. Mam li muab cov kham xaj ntawd coj los mus cia rau hauv description qhov no, koj mam li copy no coj los mus vas rau. Yog tias koj tsis nyiam qhov twg koj mam li coj mus kho qhov ntawd rau xwb. Qhov no ces kuv yeej npaj tau ib co kham xaj rau no na, muaj pab mam li rau kham xaj diam os. Ces kuv yuav copy cov kham xaj no coj mus vas rau tom AI kom AI ua cov duab no rau kuv. Thaum kuv copy tau cov kham xaj ntawd ces kuv coj coj los vas rau ntawm xoo no rau na, vas rau xoo no. Tag ntawd lawm ces nqis rau hauv qab no ces koj yuav pom muaj ib xoo nyob hauv qab no na. Ces koj yuav yog muab xoo hauv no, no ces yog xoo npe muab koj daim duab los, tab sis daim duab ntawd ces koj yuav tsum txiav koj lub ntsej muag na, txiav kom pom koj ntsej muag tseeb tseeb xwb mas thiaj ua tau uas, txiav kom pom koj ntsej muag tseeb tseeb uas thaum ua tau los ntawd na thiaj pom koj ntsej muag tseeb thiab pom zoo. Ces nkag mus xaiv koj daim duab uas koj xav ua ua ntawd, koj puas tau npaj laib cia, yog tias koj npaj laib cia lawm ces koj mus xaiv los no ces kuv twb npaj tau ib daim duab cia lawm, ces kuv txiav xab phob kuv lub ntsej muag ntawd los xwb. Los ces koj los mus rau qhov no ces koj yuav pom hais tias muaj peb xoo no. Qhov no no ces tsis tau au, au qhov thib ob no. Qhov thib ob no no ces nws yog, au qhov thib ob no, qhov thib ob no nws yog tias lub ntsej muag, xaiv lub ntsej muag no xwb. Thaum koj xaiv tag lawm ces koj nqis ib nyuag hauv qab ces koj yuav pom ib lub pum hais tias yog confirm no, ces koj nyem lub pum confirm no rau ces yuav tau koj daim duab los nyob rau ntawm qhov no na. Ces qhov no yog qhov uas yuav kho hais tias kom koj lub ntsej muag ntawd nws khwm npaum los yog tsis khwm npaum li cas. Yog koj tso siab ces ntsej muag yuav khwm, koj tso qis ces koj ntsej muag yuav tsis tshua khwm lawm no ces kuv tso pab mam li 20 tawm 50, 50 no lawm thaj tsam no. Tag no lawm ces nqis rau hauv qab no ces kuv los lwaj a tas xuj, a tas xuj ces kuv lwaj coj mus rau hauv YouTube ces kuv lwaj yog 16 toj 9. Thaum koj lwaj tas a tas xuj lawm ces nyob rau hauv qab no nws yuav yog qhov uas koj lwaj hais tias koj xav tau pes tsawg daim duab toj ib zaug no yog lwaj ob zaug. Yog tias koj lwaj ntau ces nws yuav txiav koj cov credit ntau, koj lwaj tsawg ces nws yuav txiav tsawg xwb. Ib daim duab no nws txiav yog 4 credit, yog hais tias koj lwaj ob daim duab ces nws txiav 4 credit zoo yam li qhov koj tos lwaj ntawm no. Tag ntawd lawm ces koj cia li nyem rau lub pum no xwb ne, nyem rau lub pum ntsuab ntsuab ntawm no hais tias generate no rau mus. Tag ntawd lawm ces koj yuav sim sij hawm tos li ib pliag ua rau xwb ces tsis tshua ntev na, sai sai xwb na. Ces nws yuav ua tau los ib zaug yog ob daim duab no xwb os. Vib thi ua ces yooj yooj yim no xwb na, koj mam li sim ua saib puas tau, yog koj ua tsis tau no koj mam li nug kuv tau, kuv mam li los teb koj. Koj tos ib pliag xwb ces koj yeej tau daim duab zoo li no. Yog tias koj tsis xav tau ces koj mam coj kham xaj ntawd coj mus kho me ntsis xwb ces mam rov qab coj los vas dua ces coj los generate dua xwb ces tau daim duab li os.